l'œuvre des dieux. Je vous vénère, ô Dieu, vague spectre sublime, que l'homme a tour à tour béni et blasphémé. Méchants s'élèveront vers vos lointaines cimes, pour tous les malheureux que vous avez charmés. Vos bienfaisantes mains ou damnés de la vie, à ceux qu'abandonnaient la fortune et l'amour, ont versé largement tous les biens qu'on envie, éternisant pour eux nos vains bonheurs d'un jour. Ils ont vécu, le cœur bercé par leurs chimères, traversant nos douleurs avec un front joyeux. Et même ils ont souri lorsque la mort amère, son geste muet leur a fermé les yeux. Ce qu'ils ont entrevu dans leur obscure voie n'est pas le joug pesant d'un stérile labeur, la terreur de la faim, la jeunesse sans joie, le trépas solitaire et sa morne stupeur. Non, c'est un sûr chemin, plein d'épreuves mystiques, qui prend l'homme au berceau pour le conduire aux cieux, qu'on parcourt, enivré d'encens et de cantiques, versant du repentir les pleurs délicieux. Saint transport effaçant toute douleur charnelle, inépuisable amour issu d'un cœur divin, impérissable espoir d'une extase éternelle, qui vous a possédé n'a pas souffert en vain. Pour l'assouvissement des appétits sans trêve, malgré ces moissons d'or, le monde est trop étroit, mais au désirité s'ouvre le champ du rêve. L'homme est un créateur qui fonde ce qu'il croit. Et puisque la nature aux lois mystérieuses, nous donnant la douleur, nous livre à l'infini, pourquoi briserions-nous les ailes radieuses qui nous portent plus haut que notre ciel terni? Pour moi, je te salue, illusion féconde, qui seule à nos efforts vient prêter ta grandeur. Sur les antiques fronts de tous les yeux du monde, c'est toi donc, à jamais. J'adore la splendeur. Fantôme divin. À l'heure où votre ciel croule, aux yeux des siècles passés, quand le monde rit et foule tous vos trônes renversés, je m'attendris, je songe, que votre subtil mensonge, de l'idéal qui nous ronge, est le radieux flambeau. Tous nos rêves dans votre ombre ont flotté, forme sans ombre, et votre gloire qui sombre met notre espoir au tombeau. Heureux ceux que notre sphère, en ces horizons étroits, peut désormais satisfaire, sous les cieux vides et froids. Heureux ceux dont la pensée, parfois déçue et lassée, vers la chimère effacée, ne se retourne jamais, et dont le rêve impassible, restreint au monde sensible, ne poursuit pas l'impossible jusqu'au plus lointain sommet. Pour moi, dans la vieille Égypte, je m'égare sans remords, au sein de la sombre crypte où vivent toujours ces morts. J'aime à croire qu'endormi, dans l'étroite tombe amie, la somptueuse momie songe encore aux jours anciens. Et quand sa fixe prunelle, durant la vie éternelle, lui la vision charnelle des bonheurs qui furent siens. Ou bien, sur les bords du Gange, dans un lumineux décor, je contemple un monde étrange et j'ai des ailes encore. Parmi les temps insondables, mes destins inévitables, par des nombres formidables, comptent les ans révolus. Car les siècles par centaines font les âmes incertaines, dignes de boire aux fontaines, où s'enivrent les élus. Sous l'arbre au feuillage antique, je m'assieds avec Bouddha, épris du songe mystique, dont la beauté l'obséda. Là, sa douce âme pensive vit s'approcher, agressive, la tentation lascive, des corps éclatants et nus. Ferme, il poursuivit sa voie, car l'éclair de notre joie est dérisoire et se noie en des gouffres inconnus. Parfois, dans la steppe aride, délirant sec et poudreux, sur le désert qui se ride vers l'horizon vaporeux,
je distingue dans la brume, parmi l'air qui se parfume, une simple pierre où fume et flambe quelques tisons. De l'aria des vieux âges, suivant ses pieds usages, c'est là l'autel où ces sages murmurent leur oraison. Des hauts remparts de Carthage, où la terre aux flots s'unit, j'adore un soir, sans partage, le front si pur de Tanit. Dominant la mer tranquille, elle sourit, immobile, et ses puissances subtiles enchantent et dissous le cœur, ou bien son fin croissant grêle, effleurant quelques tourelles, semble, fantastique et frêle, un hiéroglyphe moqueur. Et devant quelque humble toile d'un vieux maître florentin, où les mages voient l'étoile qui blanchit dans le matin, je nais au siècle gothique pour chanter de doux cantiques sous les merveilleux portiques, tout embrumé par l'encens, et pour baiser avec joie sous le vitrail qui flamboie de Jésus dont le front ploie les membres éblouissants. Non, je n'ai pu vous maudire, vous, nos charmeurs, vous, les dieux. En vain le jour se retire de votre ciel radieux, de vous en vain mon cœur doute. Pour éclairer notre route, ce demain que je redoute, qu'a-t-il de meilleur que vous? Dans notre existence brève, vaut-il mieux marcher sans trêve, ou s'enchanter d'un grand rêve, les mains jointes, à genoux? La charité de Bouddha. Un jour, les pieds meurtris brûlés de poussière, las d'avoir trop marché sous un soleil de feu, Gautama, le doux prince aux yeux pleins de lumière, vit d'humbles murs surgir dans l'air ardent et bleu. Ce n'était plus le temps de ces splendeurs mondaines, des repos nonchalants dans ces jardins fleuris, tandis qu'au bruit charmeur des sonores fontaines dansent rêveusement les lascives voris. Il avait tout laissé des voluptés royales, car il ne pouvait plus les goûter sans remords. Puis qu'il avait vu ces trois choses fatales, savoir la pauvreté, la souffrance et la mort, recherchant le secret de la douleur humaine, durant des jours sans nombre il avait médité, et sur l'arbre où mûrit la science certaine, s'était formé pour lui le fruit de charité. Dans ses rêves profonds sous le divin ombrage, lui, l'éternel Bouddha, venait d'apprendre enfin que l'homme, ignorant tout, a pour meilleur ouvrage d'aimer et de donner lorsque son frère a faim. Maintenant il allait sous le ciel impassible, cherchant un malheureux pour lui prendre la main, et murmurant des mots de tendresse indicible qui devaient éclairer notre aride chemin. Et voici que vers lui, la cruche sur l'épaule, venait à Palacé, la femme d'un Soudra. Le grand réformateur alors comprit son rôle, un céleste sourire à ses lèvres erra. Il vit en un éclair l'infranchissable abîme que la caste maudite entre les cœurs creusait. La femme que voilà ne pouvait pas sans crime approcher l'Arien, dont l'orgueil l'écrasait. Et c'était une atroce et honteuse souillure que rien dans l'avenir ne pouvait effacer. Pour lui, que partager le pain ou bien l'eau pure avec celle qui, lente et grise, allait passer. Mais le prince du sang, dont la très noble race se peint sur son front blanc et dans son fier regard, s'avance. Et la femme, en hâte, lui fait place, puis, l'entendant parler, s'arrête, l'œil hagard. Et Gautama disait, d'une voix dans la terre, toujours, de siècle en siècle, entend l'écho sacré. J'ai soif, ma route est longue et l'âpre vent m'altère. Penche vers moi ta cruche, ô femme, et j'y boirai. Mais elle, doucement lui répliquait, confuse. Hélas, je suis en tout ta servante, Seigneur, mais mon père est Soudra. Vois quelle erreur t'abuse. À boire par ma main, tu perdrais ton honneur. Femme, dit Gautama,
Je te demande à boire. C'est tout. Ne me dis point que ton père est sous le drap. Ces mots sont vanité, sœur, et tu peux me croire, car par ma voix demain le monde l'apprendra. » Et la femme inclina, muette de surprise, sa cruche, et regarda cet homme au noble sang, dont la lèvre effleurait la rude argile grise, et qui semblait joyeux de l'acte avilissant. Elle ne savait pas, la pauvre dédaignée, que celui qui buvait, humblement, de sa main, verrait à ses autels la terre prosternée, et plierait sous sa loi le tiers du genre humain. Et lorsque, se perdant sur la poudreuse route, le voyageur eut dit son fraternel adieu, elle, qui le suivit d'un long regard sans doute, dans le passant songeur n'entrevit pas le Dieu. L'Orient. Dans le clair Orient que la lumière inonde, près des limpides flots et des déserts de feu, sous l'insondable ciel étincelant et bleu, fleurit, naïve encore, la jeunesse du monde. Là, dans l'enchantement des vivantes couleurs, l'humanité s'attarde au sein d'un calme rêve, car, du haut des autels, ses dieux veillent sans trêve, pour accueillir ses vœux et charmer ses douleurs. Dans l'espace enflammé, les horizons mystiques qui déroulent sans fin parmi les rayons d'or, nul clairvoyant regard n'y peut sonder encore le sublime néant des visions antiques. Le brahmane, approchant du Gange vénéré, s'incline en sa ferveur que nul doute n'altère. L'arabe, balancé par le long dromadaire, du prophète, à mi-voix, redit le nom sacré. Sous les saints oliviers, le chrétien de Syrie évoque de Jésus le doux spectre sanglant, rêve qui le fleure en son baiser tremblant, les pieds qu'ont arrosé les larmes de Marie. Et d'infinis saints de cœur remplis de foi, ayant pour but l'amour et pour vertu l'aumône, de l'aride Tibet au bord du fleuve jaune, serviteurs de Bouddha, suivent sa pure loi. De leur ardent espoir ignorant la folie, ces peuples confiants, sans crainte et sans remords, ayant rempli leurs jours, s'endorment dans la mort, sans avoir éprouvé notre mélancolie. Dans l'avenir obscur, fermé d'un triple sceau, ils goûteront les biens que notre cœur jalouse, l'orgueil des fils nombreux, la douceur de l'épouse, tous les simples bonheurs du monde à son berceau. Affermis pour longtemps sur ces supports augustes que nos mains ont brisés sans trouver d'autre appui, et dédaignant le mal qui nous trouble aujourd'hui, ils resteront croyants, paisibles, fiers et justes. Pour nous, près de trouver le vide sous nos pas, nous avons trop détruit sans bâtir assez vite, d'amers pressentiments que nul esprit n'évite, à nos espoirs hautains livres d'obscurs combats. Et nous prêtons parfois, aux heures de ténèbres, une oreille inquiète au lointain craquement, dont le bruit, sourd encore, monte des fondements de nos états vieillis en des échos funèbres. Crédule héritier de l'humble et saint devoir, vous qui des dieux anciens ne touchez point les voiles, vivez, vivez heureux sous vos cieux pleins d'étoiles. Vos rêves sont meilleurs que notre âpre savoir. Nul ne sait quel triomphe à vos âmes candides. Pourtant de patience est peut-être promis. Poursuivez donc en paix sous les astres amis votre songe éternel au bord des mers splendides. Le progrès et les dieux. Au temps ancien, le monde existait dans un rêve. Les cieux élargissaient le terrestre horizon. L'espoir d'un avenir plein d'extase sans trêve consolait de la vie incertaine et trop brève, et le désir vainqueur supplantait la raison.
Hélas, il est des cœurs que le progrès consterne, des lèvres qui toujours invoqueront les dieux. La science à l'œil froid conduit l'esprit moderne. Pourtant, plus d'un genou dans l'ombre se prosterne, plus d'un regard encore monte au ciel radieux. C'est que, nous retirant l'espérance qui charme, dévastant à jamais nos lointains paradis, la science n'a pas effacé toute larme. En nos mains, au contraire, elle aiguise chaque arme et nous rend sans pitié pour les combats maudits. L'antique illusion qui nous devient néfaste ne peut plus sans péril embellir le chemin. Notre champ de bataille si sombre et si vaste que jamais nulle haine ou de peuple ou de caste n'en ouvrit de pareil au désespoir humain. Le sang n'y coule point, la lutte pour la vie n'offre point la grandeur des glorieux trépas. Les morts, nul ne les chante et nul ne les envie, et l'effrayant clairon qui tous nous y convie, c'est le cri de la faim qui ne pardonne pas. Nos tournois acharnés ont l'univers pour lisse. Sous nos efforts géants au rempart est tombé. Le salaire est une arme, un mot d'ordre, un complice. Ni repos, ni pitié. Si son pied manque ou glisse, le lutteur le plus fort a bientôt succombé. Car le travail, facile aux époques naïves, est pour nous l'incessant et terrible labeur. L'esclave d'autrefois, dans nos cités actives, frémirait à l'aspect de nos races chétives, qu'asservissent le fer et l'or et la vapeur. Ils riraient de dédain quand leur foule pâlit, quittant le puits de mine ou l'obscur atelier, lui diraient « Nous, au moins, sommes libres. » Folie, vous libres, mais la loi qui vous dompte et vous lie, plus qu'aucun joug humain vous contraint de plier. Dans sa marche en avant, le progrès implacable, comme l'âpre nature, écrase aveuglément le faible, l'impuissant, le rêveur, l'incapable, pour qui veut éluder son ordre redoutable. Honte, misère et mort sont un sûr châtiment. Pourtant l'homme jamais ne vivra sans chimère. Nous aussi, nous avons notre espoir insensé. Le rêve social, en son ardeur amère, prend des religions la puissance éphémère et remplace à lui seul tous les dieux du passé. Nous la verrons bientôt plus qu'impitoyable, car il met l'idéal ici-bas, près de nous, pour toucher à ce but qui paraît insaisissable. Le combat grandira, tellement effroyable, que les mots d'aujourd'hui pourront nous sembler doux. Puisque telle est la loi, courbons donc notre tête, mais ne maudissons pas, dans notre vain orgueil, en face des douleurs que demain nous apprête, les dieux, dont la raison proclame la défaite, mais dont nos cœurs meurtris portent encore le deuil. La mort des dieux. Le ciel vaporeux, au fascinant abîme, au-dessus des brouillards d'argent, de cendre ou d'or, sur leur trône d'azur siégeaient les dieux sublimes, écoutant si vers eux nos chants montaient encore. Ils étaient là, ces fils de notre immortel rêve, unis et fraternels dans leur commun séjour, car un même désir les enfanta sans trêve, car ils furent aimés du même ardent amour. Ils étaient là, sans haine et sans amère envie. Jupiter, Jéhovah, s'y prend leur courroux, le grand Baal, Istar, déesse de la vie, et le pâle Jésus sous ses longs cheveux roux. Bouddha, dont la pitié s'épanche en flots mystiques, Vishnu, qui de toute âme est l'éternel amant, Allah, qu'on célébrait de belliqueux cantiques, et le farouche Odin, roi du Nord inclément. Et sur le front hautain de la céleste foule, régnait le calme auguste et la sécurité. Les siècles devant eux passeraient, sombre houle, mais sans pouvoir jamais ternir leur majesté. Car l'homme, qui les fit du meilleur de son âme, et qui par leur splendeur s'était laissé charmer, quand il douterait d'eux, ne serait point infâme, assez pour les maudire et pour les blasphémer. Mais, les enveloppant d'un respect doux et tendre, ils béniraient toujours leur fantôme puissant, qui l'ont fait espérer avant qu'il pût comprendre, en lui donnant pour but les cieux éblouissants.
Il n'oublierait jamais que, sur sa route amère, eux seuls ont soutenu, guidé ses premiers pas, et qui l'ont doucement calmé par leur chimère, comme on calme un enfant en lui chantant tout bas. Ainsi rêvaient les dieux au fond du ciel immense, quand soudain, les troublants dans leur bleu paradis, monta comme un long cri d'insulte et de démence. L'homme se disait libre, et les avait maudits. Homme, pauvre insensé que mène un vain mirage, maudis donc ton cerveau, ton cœur et ta raison. Les dieux ne sont-ils pas, réponds, ton propre ouvrage, qui donc les a dressés, hors toi, sur l'horizon? Quand tu brandis contre eux un inutile glaive, c'est ton illusion que menace ta main. Si tu crois c'est lui une aube qui se lève, vois, tes propres flambeaux blanchissent ton chemin. Va donc, poursuis un songe après un autre songe. Tu ne peux échapper à la loi de ton cœur. Mais écoute, dans l'ombre où ton blasphème plonge, c'est de ta seule voix car il écho moqueur. C'est toi, c'est ton passé, dont ainsi tu te railles. Soit, tous tes dieux sont morts sous ton bras forcené, mais d'autres de ton sein vont naître, et tes entrailles demain feront jaillir ton rêve nouveau-né. Prière à Minerve. Dans l'abîme sacré, dans l'infini mystique, sont assis les dieux. Ô Pallas Athénée, daigne écouter l'accent de mon pied cantique. Reviens, reviens, déesse, à la colline antique, fais resplendir encore ton temple profané. Nous avons mutilé ton Parthénon sublime, nous, fils lourds et grossiers des Goths aux cheveux roux. Ton pardon ne saurait effacer un tel crime. C'est sombrera notre race et victime. Leur poids l'écrase encore, bien plus que ton courroux. Mais dis-moi, laisse-moi, noble reine offensée, sur ton autel détruit verser mes pleurs amers, car il fut le sommet de l'humaine pensée. Sitôt qu'il a péri, la nuit s'est abaissée, sur ce triste Occident déchiré par les mers. 1000 ans elle a régné, la nuit épouvantable, tu te taisais alors et tu tournais les yeux. Ô raison, ô beauté sereine et redoutable, lorsque fondit sur nous l'horreur inévitable, muette, tu vois là ta face au fond des cieux. Le jour pourtant revint, une tremblante aurore palpita tout à coup vers l'horizon sanglant. Le vague écho lointain de ton clairon sonore, aux vérités, passa, puis grandit plus encore. L'art ancien du tombeau surgit en chancelant. C'est qu'une vision, parle encore et divine, dans les cœurs torturés montés avec lenteur. C'est qu'au souffle venu de ta sainte colline, au Pallas Athénée, sur le front qui s'incline, planait le vol puissant de l'idéal sauveur. Le Moyen-Âge obscur tressaillit d'allégresse. Le monde crut renaître en retrouvant tes lois. De vrais amants du beau, n'es-tu pas la maîtresse? La Grèce nous inspire et tu guidas la Grèce. Tous les grands siècles d'art sont éclos à ta voix. Mais jamais l'idéal, dont l'âme est altérée, qu'elle poursuit toujours et qui toujours s'enfuit, ne manifesta mieux sa présence adorée que dans l'antique Hellas, dans la terre sacrée, dont seul l'éclat splendide a vaincu notre nuit. Jamais il ne trouva de plus parfait symbole que toi-même, au Pallas, beauté, force et raison. Nul temple n'égala celui de l'Acropole, sous un clair ciel d'azur, merveilleuse coupole. Quel peuple fier et doux remplissait ta maison. Quels nobles citoyens, devant tes propylées, s'abordaient pour parler des dieux et des destins. Leurs paroles de feu, dans l'espace envolé, on chante aujourd'hui nos âmes consolées, et sont le vrai flambeau de nos pas incertains. Telle est ton œuvre immense, ô reine salutaire, mais quelle ingratitude a payé tes bienfaits. Ton culte a cessé d'être en honneur sur la terre. Tu n'es plus qu'une idole, on rit de ton mystère. Le respect des dieux pèse à nos cœurs imparfaits.
Au temps de Périclès que tu paraissais belle, ta force le cédait alors à ta douceur. De pompeux cavaliers, en file solennel, célébraient sur ta frise une fête éternelle. Et chaque Athénienne était ta blanche sœur. Ô Vierge, pour montrer ta face auguste et pure, pour mieux fixer les traits sous lesquels tu survis, tu créas Phidias. L'art passe à la nature, et soudain tu parus, divine sous l'armure, toute d'ivoire et d'or au fond du sein parvis. De ton sublime front, de la clarté ruisselle, sans cesse descendit dès lors la vérité. De tes rayons brûlants, quelque ardente parcelle, chaque jour du génie alluma l'étincelle, et le monde ébloui vécut pour ta beauté. Ton culte universel n'avait point de sceptique, tout mortel était prêtre à tes divins autels. Euripide charmait les paysans d'Attique, et l'humble mendiant, assis sous ton portique, discutait de Platon les dogmes immortels. Qu'il était donc aisé de suivre ta loi douce, lorsque sur l'acropole on pouvait t'approcher, mais le front de ton temple a roulé sur la mousse. Toujours vers l'avenir, notre destin nous pousse. Où faut-il à présent te chercher? Jamais nous n'atteindrons la grâce athénienne, Minerve, car en nous survivent nos aïeux, durs guerriers, descendus de la Cité ancienne, dont la fureur brisa cette ville, la tienne, où, fier, tu posais ton pied victorieux. Que d'efforts il nous faut pour secouer une heure, le lourd fardeau sanglant des siècles entassés, l'abeille de limette en vain passer mes fleurs. Pour moi, triste étranger qui lutte, implore et pleure, ce doux frisson subtil, hélas, n'est point assez. À peine ai-je compris, ô Minerve d'Athènes, la pensée enfermée en ton front radieux. Qu'es-tu? Qu'enseignes-tu, Vierge pure et hautaine? Vois, mon âme est fervente et pourtant est certaine. Découvre à mes regards ton sens mystérieux. Toi que l'amour jamais n'a trouvé accessible, toi dont le sang jamais sous ses dards n'a coulé, es-tu la pureté, ferme, austère, inflexible, qui sur les chastes mœurs, sur le foyer paisible, pose des peuples forts l'empire inébranlé? Mais n'es-tu pas, ô toi qu'invoquait Praxitèle, du génie enflammé l'étincelle de feu? Dans ses moindres débris ton Parthénon révèle un tel souci du beau que nul peuple fidèle ne ferait pareil présent en hommage à son Dieu. Oh, si tu descendais de ta lointaine cime, dans le vide et la nuit là, sans fin de crier, nous courberions nos fronts sous ta règle sublime. Vois, tous nos dieux brisés ont glissé dans l'abîme. Pourtant nous ne pouvons désapprendre à prier. Il s'éteint sans écho, le blasphème farouche, par ce siècle hardi lancé contre le ciel. La grâce du divin nous attire et nous touche. L'infini nous reprend. Nous fermons notre bouche, mais notre cœur charmé chante un hymne éternel. Minerve, c'est pourquoi les hommes de notre âge, las de leurs durs travaux, s'émeuvent à ton nom. Dans nos songes troublés vient flotter ton image, et l'incrédule aussi, qui se croit le plus sage, pleure et baise, incliné, le seuil du Parthénon.